Robina Debroma Mungai Khoroksa Bokhokjak Bosaite Bosa Cherai Khoroksa no Khibioi Nokni Nongkhori Thangmani Hati Barsalai Thangka Tabokphan Nogo Kipil Chokpaya Khuni Koktoma Patimuni Koktoma Angkha Robina Debroma Khwai Kollanpur Yakharai Kwai Bagano Kaijak Thamani Biswajit Debromani Nukhongo Biswajit Debroma bai Yagulo Nukhong Khalaikya Bosaboti Manlaikha Sonali Debroma Mungai Bosajak Cherai Chikonja Khoroksa Kokmandro Bungkha Phiya Tangai Jani Robina Debroma Bakrajak Bakra Bosai Bosano Hamia Sanamia Kebono Hamia Sanamia Phano Botangai Jani Bosani Nogo Tongai Maina Henai Bomasono Sahoroi Kamini Lukorongno Talangai Boma Bosajono Naiphemani Koktoma Yango Bosai Biswajit Debroma Hangke Bihigno Kangnani Soya Bihigno Kangnani Gosia Tobo Phano Bihig Robina Debroma Tongai Maya Henai Kagai Kabumani Koktoma Hakina Nogo Phai Tongphaikya Hati Barsa Banai Yaklo Tesa Bok Kifili Thangpila Henai Wansupkha Bomano Saga Phiya ba tongte tal thamlai thangka tal thamkai thangka thangsogilia busani nogo yagulo Robina sakni tongno phunogei rikha bo busajak cherai sikon sana khibioi nokni nongkhori thangmani phungdi bor jorao tabok phana nogo kibil chakpaya kho hati barsalai thangka lokorong dorok nogoi mankhana koktomani bisingti saiman khana o bukhakjak Robina Debroma bo sak bini tomongno phunogei rikha botangi bosaibai tongna musungjakya busani nogo tongoi maina hine nogo kibil phanya nangkha busani nokagei Tabuk kamini lukorok wansuk laijak haini bagini bo bosaino kagai kabukna kubun jelaromai kharkana henai bini mobile number bo mobile number talangi thangmani an number call khlaibo call habo pheba bo call receive khlaya bo tini samung sitra tangnai rok bai romoi talangjak kha botharjak hangge bini number call habgla khamu henai kamini lukorok salaijak nok khuni bosai bakrajak bakra boma blakhena wala laijak tamong ma kalai khamo henai bosa cherai chikoncha Sonali Debroma bo salbromno bomano rotungmani koktoma ma beng thangka henai aro rotugo maina boma songwana laijak kaplajak bajal PS roko thangai borok missing direct khlaijak boma song tini haike bonglia lokoroni boskango nokjagai boma koija khani bosajungno nogoi tongka hangke kisa sahara jabai de henai Robina kaijagai thangmani kami ingkha Khwai Kollanpur Yakharai Kwai Bagan Tei Robina ni kami Potobelu Art Development ni bising khopjak Sonkhola kami go Oro bomani number rijak tongo je nogoi tongnai lokorok norok kisa o number call khlaiei sahar jabadi Robina Debroma no nogoi tongkha hangke phajeseng mangpli rok nailayana tei bomani khoktibo kisa kok khana layana Sonkhola baza Bob kabja Potobelu Block Ani besa hanggai thanai sombaro 11ta ba 10ta rogongan gol tem na jaga ayang Kollanpuro besai rongni para yakre para go thanani hinai besano kajal phuli pai mani pore hanggai nangko bo hagis panyani hinai sapo bunyo kha changkhai nuru gyanga apro thangmani bonogo sokpaya hangga tabu bo jaga tongkha besa dutka gya bona angmanani nango takuro bukuro bo jaga tongani besano deska pano Khos khaiye kisa ani number call khai di an besa jani bum khai Robina besa jani bum khai Sonali besa rongni bum khai Biswaji ani bukhawo to ang ba no bunu gesi besi ang ga tam hne saiman sinai bo jaga bo tong bo jaga bo sa kham ko ne bai tham bo no gya kono jaga bo khosma ya bono songo ke bo khosma nai kerei anga ang bono ta bo bote khe manani anga bono kisa manani musong tan besa no thoi pan thang to ang to buma ba pariman manani musong ta Saimea ba Saimea ko bojaga thangka bini mobile tongo ongka phone ka ni telang thango bokepe ngai simbo bini kaisa ngai a ongka dabang nani sim telang mani bo thangmani hor call khai nai kha ngai sala sirombo ngai sala roman nang bojaga ni singka ngai ang Kolkata ni Biswaji thin saw ngai nang bote nang mo sim no mana kalai ni ang bono singka ngai bo sawo bo phone malik se bini phone soida bang jaga ni mobile call khayo ongko call khane ni sim dadi ni hino ngai ba ngai da khata sang ngai nang sim na nar ga tonde ang khana no talang phanya ni mo ba ni sim jibla nei angan basa ju koso sabina ni mobile by call khai mani bo hina puro phone malik no na jeng sim ri na nang nai nono bote ke jeng sim hona ni ne Biswaji bo hino bini photo bo ri ya pu mobile koto rogo bunya sang nai mani jeng bo nai kya ngai bo bini mare be mala nya thang oi saw bini mare ni number ri di ni hingkata ngai number ri bo bini mare no call khai ma bo bini mare phone call kat khai riwo ang reikha application reikha ang bajal thanawa ani besa jongna deska pan ang manani nango sar nei anga din songko thanawa reima khai
ang gung ko jagle ta mane din pawe thanga tini tai ha thangi malai nyani hin tong kata ni sonde ho kun phana sonde ho koroi thoi da tong kha thang da tong kha wana we simi ji tong wang we da tong kha thang da tong kha ne bre sonde ho khanya ba le atanya ang ro to go sa ke ja ta ko ro bokro kare ri to an basa ro bina no basa ganang basa dot ka gya ane bin basa ta ba sen phakai doi basa 3 মাস কম 2 বছর তং খাতা ইক তাবা সিন থাকে না 2 বছর খাতা তাও বাদ মা মাস কাছিন পরে তা গা বিন বসা তাবর তো কই তং মা মা হনাই বুমা করে বতাম খাই তং না নে আং বন তাম খাই পুসিনা বসি সং গাই তাম খাই পুসিনা নে বু ফারাও গো বু মানো নো গো বু ফানো নো গো বু মানো নো গ্যাং তং খা বু ফারাও গো তাবো গা বাজাগা চানি নাম্বার কল খাইবাই তো তারপর বড় মায়া দয়া কা নি চেরে না আং কার না নি আনা নে ফোন নাম্বার কল খাইবে